Teman, jadi kita mau kasih liatin squishy. Ya udah, kita langsung aja ya. Kita singkirkan. Terus aku pegang kunci dan kita buka. Wow, squishy-nya banyak ya, lumayan banyak. Ini ada slime juga, cuman 3. Sebenarnya ada 4. Cuman satunya mencair, jadi bukan aku beli ini ya. Sumpah aku hari Minggu. Ini aku beli hari Minggu. Nih. Tunggu ya. Ini ada aku. Hai. Dan ini aku. Langsung ya. Yang ini kita lihat lagi. Lihat ya. Tunggu. Oke. Thumbnail. Ini ada yang. Ayo mainin kok ini. Main. Kita main ini. Bukan beli anu boleh. Apa? Beli apa? Keranjang deh. Kalau yang ini bagus ya. Sama ini. Tapi ini udah mau putus. Yang ini aku suka. Dan ini squishy yang agak slow. Aduh, jatuh. Ini ada 6 squishy. Lumayan slow. Ini yang di belakangnya ada kena slime. Aku waktu itu buat thumbnail. Ini juga di depan. Dan ini yang squishy original. Oke, kita bawa ini dan kita buat thumbnail. Hafiz. Tunggu. Ini. Oke, kita akan buka. Mana biar kakak aja yang buka ya. Hafiz pegang ini. Ya. Ini masih ada. Tunggu biar kakak aja. Ini kita akan tunggu ya, aku buka dulu. Ini. Thumbnail. Tunggu ya. Pinjam ya. Misalnya kakak minta. Oke. Kakak ambil. Biar kakak. Ini stretchy banget. Nih. Coba ya. Hasilnya bagus ya. Ini lumayan lengket. Kita ambil lagi. Tunggu ya, aku buatin karena ini susah banget. Ini udah, ini juga udah kosong. Dan ini squishy-nya. Dan habis squishy lumayan banyak. Kalau satu squishy itu masih gimana? Saya lagi berantakan ini. Berantakan. Ada tempat sampah. My pizza.
Tuh, 2, 3. Oke, ini jangan lupa like, subscribe, dan komentar ya. Oke, bye. Jangan lupa like.